Sukkaqarpunga? Aana. Oh, oh, oh. Ja. Oh. Ilumoortumik. Kaappiareersimanngippat. Alaska News aallartippoq, uanga Kali Nora Rosing. Uanga Evelyn Lopez. Qangam. Ilumut we bang. Taava ullumikkumma kikkumma GFM-mi. GSS tassa. Assammik arsarlutik. Angutit arnallu. Ajugaarsuaramik. Assalia. Oqarusungaarama. Kisianni aamma susunngooq rekordiliisimasut? Uummaa tusarpiuk? Naa. Tassa rekordiliipput, aana atualaariarlugu. Angutini arnanilu assammik arsarlutik ajugaapput GSS-ikkut pissartaasarnerminni arnani angutinilu rekordiat nutaaq tassaavoq 15-eriaq. Susu 15-eriaq? Ajugaallutik. Pissartut. Taamak. Hi, uanga soqutigivallaannginnakkit, arsartukataangaarama kisianni uanga malinnaaffiginikuuakka Met Gala. Qanoq, qanoq? Aamma qaaqina. Imaattoq tassa Met Galami imaattoq, black tie, black tie, tailor black style, tailoring, stilerisimavaat. Tassa suna? Tassa, soorlu ilulleqakujullutik, stileqakujullutik. Kisianni aamma takuakka, assit takunikuuigit? Tassa misissulaarakkit. You know? Suna? You know? Kisianni takuarput imaattoq kusanartorujussuaq takuara qanormaa ateqarpa taanna, Wednesday-miittoq. Wednesday? Ja. Qanormaatilik. Taanna Wednesday-miittoq ilaa nalunngilat. Savimminernik, imaattunik, qanoq ruler? Atisaliortinneqarsimasoq, immaqa takulaarsinnaavoq. Ja. Ui. Aana. Ja. Kisianni Met Gala tusaamasarujussuupput. Assut tassa Met Gala nassuiaatissartaqalaarpoq. Ja. Tassa eqqumiitsuliorluni katersugaasivimmut katersuiniarnermik aamma suliniuteqartarami. Tassa uani aana Metropolitan Museum of Art Costume Institute. Tassa aamma tusarpara akilillutik taakkununnga ilaasartut. GUX aamma filmfestivalimi. Suminngaanneertut? GU suminngaanniit? Naammassilaariarlanga. Oqaatigissuara. Ila, utaqqiga. GUX Sisimiuninngaanniit. Qujanaq, illillu. Qujanaq. Filmfestivalimi maani filmfestivalertitsigamik. Qanga? Sapaatip akunnera immaqa qanga. Taava ajugaasut takutilaassuagut. Oh, ja. Taava una filmeeraq pingaarluinnartoq ateqarpoq Kaperlak. Kaperlak. Let's see it. Words are flowing out like endless rain into a paper cup. They slither while they pass, they slip away across the universe. Pools of sorrow, waves of joy are drifting through my open mind, possessing and caressing me. Ilumoortuserivarsinga taqqamani hele tiden. Det gør vi ikke. Jo. Ilumoortumik. Niaqqulaarsuit. Uangaluunniit malugigilarsingaluunniit. Nej. Marluinnaallusi oqaluginnaavipput. Qaa, tassa ilumoortumik, det er ikke sådan noget. Illit tassa. Nej, vi har ikke snakket om det, okay? Jeg elsker dig. Jeg er fucking klar. Det tror jeg fandme ikke på. Jeg ved fucking godt, hvad du har lavet. Nipangertoralaas. Oqaasissaqarpunga. Piaarineq. Oqaasissaqartungaana. Nalunngilaq suna pineriga. Suna. Nalunngilaq. Suna. Nalunngilaq apersuineq. Arnaq. Ikiulaaruk. Aa, nilliaannarpajunnaik. Hallo. Makiliu. Jo. Makileq. Bye. Malik skrev til mig i går. Ej, det er faktisk virkelig klamt. Sådan, hvordan kan jeg have audacity til at skrive efter alt det, han har gjort? Hello. Ulluffigisaqattaaraluarpara kisianni akinngilaq. Freja ingerlammat misiliunga pisuullunga. Pisuunngalutit. Nothing's gonna change my world. Attortinnalaaqaaq. Assorujussuaq. Assullu pingaaruteqarluni tamakku aamma eqqartorneqarnissaat. Taava uanga paasisinnaavara aamma ajugaammat. Uanga aamma paasisinnaarujussuarpara ajugaammat. Taamaammat aamma filmilioqataasut ikiuuttut pilluangaaritsi. Woo! Taava aamma spilli nutaaq Switch 2 saqqummilerpoq juni 5-ianni. Kakkaak. Pissanganaasak. Uima pisartikkusuttorujussuuvunga. Suaang, kisiannili piffissaqarpiarneq ajorlutit spillernissat. Ajunngilarmi imaassinnaavoq maani. Ila, immaqa tulliani nassarsinnaavarput. Ja. Juni 5-ianni. Ja, ja, ja. Nå, ja. Aamma nipilersukkanik saqqummertoqarnikuuvoq. Tassa Mø saqqummersippaa. Playgirl. Aqagu saqqummissaaq. 16. maj. Ja, aamma kinama. Taava Miley Cyrus. More to Lose. Ja. Miley. Miley. Taava takuarput aamma Nuup Pussi akitsoqqissimasut. Pussertartuuvutit, qanoq misigisimaffigajuk? Naa, ilumut ukiut tamaaviisa, ukiut tamaaviisa akitsortut. Taavalu soorlu kissat 100 qaqilerpaa. Umami. Uku? Yes. Eqqartuivallaannginnitsinni aamma isiginnaalaassuagut. Unneqqarissuutigut. Unneqqarissuutinnguagut. Ja. Takulaartigit. Ja. Eqqartulaarusullugu una timerput. Pingaaruteqarsuarparput timerput. Taava 2021-mi naartuvunga. Taava naartulinngikkallarama kiiluga, ma 74 kilo. Taava naartugama 10 kilo sinnilaarlunga atillugu. Taava ernereerlunga katappakka, kisianni katalerakkit soorlu nerisakka allanngorujussuarlugit, trænerujussuarlugit. Yes. Taakku 10 kilo kataniarnerani. Taava aamma naartoqqinnikuuvunga. Ja. Taava aamma taakkua 10 kilo ateqqillugu. Aappassaa naartugavit. Ja. Ja. Taava tassa nammineq ila iluanaartarput soorlu minutsitsillutik, ja, soorlu katallit. Sanigupit. Ja. Kisianni taamaannginnapput orsukka, they are stubborn. Qanoq taasarnerpaat. Kisianni imminut ajorinngikkaluarpunga. Timera nuannarivara. Ja. Ajorivallaanngikkaluarpara. Aamma uima nuannarivaanga, ja, mamaralunga. Kisianni uannut atisat tungaatigut immaqa peqqutiginerpaavara sanigorusunneq. Soorlu assersuutigiinnarlugu iviangequtit. Ja. Soorlu. Ilisarnaq. Ja, soorlu ajornartorujussuuvoq maani, ja, nassaarnissaq iviangequtit. Ila. Taavalu soorlu qarliit. Ja. Ja. Ka uanga aamma 2021-mi rubinisiorfimmiikkallarama taamanikkut sanigorsigangaatsiarnikuuvunga. Aamma taamanikkut katataqangaatsiaraluarpunga. Taava kisianni ullumikkumut tikillugu sanigorserunnaarninni immaqa unipiloorama puallapiloornikuuvunga. 29 kilo atillugu. Annertoorujussuuvoq. Ja. Aamma aatsaat taama oqimaatigivunga. Meerartaarnikuuvunga. Naartuninninngaanniit annertunngikkaluarpoq atisara. Kisianni timinnut sunniuteqarsuarpoq maannakkut qitera kiggittoortalernikuuvoq. Ja. Alukka anniarisalernikuuakka. Seeqqukka aamma ilaatigut soorunami ippigisarpakka. Aamma oqimaappallaarlunga. Ja. Taava tassaniinnerpaaq peqqutigalugu sanigorserusullunga. Aamma Takusinnaagakku uannut peqqinnanngitsoq taama oqimaatsigiinnarniaruma. Ja. Qiterallu kiggittoortartoq, erneralu isumagisariaqarlunga. Ja. Paasi. Atisat tungaatigut qujanartumik periarfissaninikuuvoq maani inuitsimi. Tassami. Ja. Arnanut angisuunut peqalernikuuvoq kisianni aamma taama periarfissagissaartiginngilanga Nuup iluani. Ja. Taakku aamma atisanissanillu nuannarisaqartuullunga. Paasina. Ja. Taamaammat sanigorserusunnaqaaq. Taava aamma soorlu periarfissaqalernikuugatta aamma illit Qinngorpummut nuunnikuugatta. Ila, Qinngorpummioqatigiippugut taamaammat. Taava eqqartuinitsinni eqqartorparput sanigorseqatigiinniarluta. Qaammat misilinniarlutigu pisuttuartarluta suliartoraangatta. Taava aamma taanna immiussuarput. Ja. Taava soorlu malinnaatitsilluta. Ja. Pissanganaq. Ila. Ja. Neriuppunga inuit aamma tigulluassagaat malinnaatitsinertinni sanigorsernertinni. Taavalu soorlu processi taavalu inerneri. Ja. Ja, qanormita. Ila. Issava. Taamaammat før efteqarumaarpoq. Timigut takutilaarumaarparput immaqa takissusigut oqimaassusigullu. Soorunami privatiulaaraluartoq uannut qanoq oqimaatsiginersunga. Kisianni taanna malinnaatitserusussinnaavunga soorunami. Uangalu. Pissanganaq. Ja. Taavalu aamma misilinniaripput imaattoq. Happy Cup. Happy Cup. Ja. Tusaamaneqarluaqaaq maannakkut. Taava uagut misilinnikuunnginnatsigu, ja, taava pileralutigu. Ila. Taava soorlu rutinitsinnut ilaatillugu. Ja. Ja. Taanna qaammat ataaseq misilissavarput Happy Cupituunnaavilluta. Ja. Ja. Pissanganaq. Taavalu assigiinngitsunik misileraaniarluta. Sanigornartut, immaqaluunniit cleansing. Ja. Timisalillugu. Ja. Mamassutsit assigiinngitsut. Ja. Ila. Taavalu soorlu taamatut privatiutigisumik aatsaat uanga misiliilerpunga. Ja. Taava pissangagimara taanna soorlu ullaakkut makittarnerput. Suliartortarnerput. Ja, Qinngorpumminngaanniit ila taanna soorunami ungasikkami. Ja. Meeqqagullu, meeqqerivimmeeqatigiillutik. Ja, taava. Nuanneqaaq taamatut tapersersoqatigiilersugut. Ja, pissanganaq. Ila. Illit qanoq kiilu annertutigisukkat soorunami killeqarpoq qaammat ataatsip ilaa. Aap. Kisianni soorlu suna angorusuppiuk? Kiilu atinikuusara tassa eqqaareerpara 29 kiilu atinikuuara. Soorunami immaqa qaammat ataatsip iluani katariaannaanngilara kisianni målerivara immaqa taanna 30 kilo katakkusuppara. Tassanngaanniit imminut inorsikkusunngilanga. Ja. Kisianni uani qaammat ingerlanerani immaqa 5-10 kilo. Immaqaluunniit angusinnaasoq. Uatta 10 kilo taanna katakkusukka. Ja. Ja. Ja, pissanganaq qanoq ingerlassanersoq. Ila. Kisianni aamma takutikkusupparput imaattoq. Aallartinnginnatsinni timerput qanoq innersoq. Ila. Taava. Ja. Tullissaanimut qanoq inerneqarumaarnersoq aamma takutissinnaaniassavarput. Ja. Ja. Yes. Pissanganaq. Ila. Hej. Ja. Ja. Tassa aallartippugut. Kakkaak, qanoq ingerlalereerpa? Tassa ullaat tamaasa pisuttarpugut suleqaterpullu. Taavalu Happy Cut ingerlatilernikuullutigu. Taava ullut marluk immaqa aallartereerpugut 1 kilo kateriikkatarpara. Ullumikkullu ullut pingajussaat pisuppusi maanga. Ullut pingajussaat. 1 kilo ullut pingasut iluanni. Oo, takuneqarsinnaavoq. Ja. Uuma tusassinga. Hackertinnissatsinnunngooq sissuilaarta. Kiminga? Oqarasuaatiga angallattagannguagut, erligilluinnakkagut. Naa. Pass på, girls. Aamma hackertinniarpugunngooq. Kisianni aamma tallimanngorpat sulersugut una. Aamma tusarpiuk, friilerpugut. Tassami. Upperisasi qujanaq upperassi. Ja. Illillu. Tassa. Naamik. Tussiarfissuaq. Tussiarfissuarniarpugut tallimanngorpat. Taamaammallu aamma. Naa, sinikkut tukuttuussuugut. Aamma sunaakkut uku aasiit arsartut Tassa timersornermiillutalu sanigorsartunnguaateqarlutalu. Tamakkuna neerujuulaaratta. Ja. Tassa arsaattut. 11-ani. Sapaatiummat. Barcelonakkut Real Madridilu unammigamik. Aha. Barcelonakkut ajugapput. 4-3. Yay. Yay! Aamma kanna. Kisianni aamma unneqqarippallaanngitsuutigut takusinnaavagut susimasummi taava ukua. Atagu takulaartigit. Kajamastaris. Naa. Ja. Qanoq angerlarpisi? Artulernagata. Qanoq Illit soorunami taama pikinnitit. Suli. Parrukkatta. Taku. Kinaalu. Isabella. Soorlu eqqaamalaartoq. Ila. Iftaruloorpugut. Sugakku Isabella. Kamangaaramuna unattarlu. Qanormi? Tassa. Uffa ueqarluni. Ja. Ajuusa. Ja. Aqagutaaqa. Kisianni silaqanngilanga immaqaana qamanngaanniit arlaannik iluagisaqarsoq. Assalaa. Naamik taamatorsuunngilaq. Qanoq angerlarpugut? Assut. Tassarunarpugut. Angerlaqatigiippugut. Itileriallarama juaatutillugu. Oo. Taanna. Nulialik. Ilami stilling ataasiinnaassuaq angutaatigalu atortaratsigu maani. Allanaqassanngilaq. Kimmumoqassaaq. Juaat arnaateqanngilaq. Nuliaqarpoq. Kimmaruloorlugu aamma. Taamatut pisassaanngikkunerlu. Kata aningaasivik nassaaleriallarama. Oo, immaqaana akilersimagut. Illarnanngilaq. 4000. Oo, 4000. Taama naleqarpit? Uanga ilami silaaqan. Soqanarma akilissavaa. Sugar daddy. Sugar daddy. Immaqa feriaqatigiumassava. Immaqa akilersimavaa. Immaqa Spanialialissaqaaq. Susaava. Take away. Akisunersiaq. Ja. Suminngaanniit nererusukkassi? Uanga nannassi. Aniinissa. Nannassi. Sisimiuniinngilaq. Maani maani niinisseq. Ja. Niinis. Atsiukkunarami. Ja. Ajunng uanga grill- og pizzabarimi dobbelt cheeseburger. Ja. Uanga tortillerulu. Ilumoorpoq. Uuma tortillerulu. Taamaammiuna jægerbombmersuit amerlasuut pilliinnaavillusi. Imigassaq ammarmata. Pisiniaruloorlutik Jägermeisterit. Jægerbombi. Ilami, Jägerbombi. Utoqqaalluni. Kikkut utoqqaat. Illimmi. Paanikuusut utoqqatserfigassannginnassi imaluunniit. Qanoq. Tutsaqarsimanngilalu. Isumaqarlunga immaqa napparsimavoq. Snappimi ikkussisimasut takuara sukkut tamaani aaginnaasut. Nalli. Bitch fight. Soorunami ajugaavoq. Illiluunniit takutaa. Kilinngilat. Oo. Tassa arlaannik soorlu pisariaqartitsiguss. Ja. Taamaattuuvoq. Kaa sooruna aamma taanna illit angerlaat? Puigorneq ajuuleq. Nuannarivat akilertillugu. Akilertinneq ajorpunga. Kisianni soorlu ooriitineriasaaq. Aammami ila. Akilerusukkumma. Aammami ila maani Kalaallit Nunaanni soorlu kanngugineqaasittarami ila. Uffa silarsuarmi nalunngilara. Maasnaasarmi ila kaapeqarpasiisa. Qaa. Naa. Immaqa OnlyFansitaaruit. Ila. Tulluunneruusa, ii, paasartuullutik. Ii, ila. Kaa tarniluusa. Tarnilunngiinnassaat. Qanormi aamma oorerpassuit. Imaluunniit ooriuteqarpoq. Sulerisuugami juaat. Brugsenimi CEO-jugunarpoq. Suugami CEO? Atorfikkaajuvoq Brugsen. Immaqa sugar daddy. Kaa alleqattaarpoq Isabel. Qanoq? Illit normu apeqqutiga tunniunnavianngilaq. Naa, haa. Lesbinngorpoq. Sugami. Suviiseertusimaajuna. Aamma piumanngikkaluarami siullermi. Sugaminga. Lesbinngorlugu. Asannilerlugu. Singasors. Kuua eqqarsartunga tuttumukarusullugu. Suugami tuttunniarlutit. Suu. Tuttuniaqalini. Tuttunnagit takoorarpasippoq inuit. Milami, akissaqaasa. Illimmi aamma. Tassami atoqitigit. Ingerlariaqqissaaq. Uffariarlutit pikeqqeriarlutit. Immitsinnut tuniniarlugu. Taava immaqa aqagu triple T-nik. Qaa, Juaap immaqa kammalaateqassaaq. Apereqigit sumiinnersoq. Aa. Qaa. Qaa. Mobili atulaaq, mobileerput teeqan. Mobileersorsimallunga uanga. Allami imaattoqqissaaq. Tuttumiippoq. Aa. Pikipallaqisa. Immaqa marluugut pilerisunnerussaaq. Pikerulooriarluta. Tamaamai nuisilaarlugit. Aat. Assa, illit taamarsuaq aqagulunnikuuigit? Naa. Naa. Illimmi? Naa. Tassami. Tassami naammassingajalissuugut. Kisianni aamma KNR-nittartakkatsinni knr.gl takusinnaasasi nutaarsiassarpassuit soorlu anstalterpunngooq ulikkaarpoq. Fucki Trumpinngooq Kalaallit Nunaannut akuliutissanngilaq. Ernisarfiinngooq amigaataaneri ernumanarput. Fucki. Fuck. Fuck. Qanoq allattoq? FUGH. Nå. Kalaallit Kalius tamaanga killileqaaq, pingasunngorpat tulliani 21.00 takuss. Aa, iluaallak, kingullermik ilagisara taamaakkusunnginnami. Taava iluaa taamaalaartugut. Ila. Uummaa tullianimi tasuut. Fuck. Taamanna ateqarpa? Fugo. Åh. Er det få? Ilanngutilaarsuarta. Er det få?